Inglong ariralong sai katikia tumapan Karbi Anglong Autonomous Council hinpen kelangdon kinangson. Tomon ke thialong hemrit kanahong don ararapan kirap kapajodam. Ni plike phi harok longta arona tengpen kulat kangpu. Kardom pini karbeng long live prime time berta long pen ilisami Julie Bepi non arjuik tha bertang ton pen. Rong supia long ke theng pia rong ki asai ke deng. Bonta rong so rong bora long ke kedo ke tha katum sai ke ti yalong le phelang kabia jok inglong arlok along theng pi theng prang kaporu pensi ason chu e chu somasai deng bomlang. Aningkan wang jakhong chiklo kechengsi aroi thengpi thengprang clear sengpen kelang alon kapado jiaphan sarkar pen saidengsi thengpi aklim ki ekisom dengponsi longri arlo thengpi thengprang pachanangji pusi chirok toga sai dengpon bomlo bonta lang iktha bangso anglong aphan thengpi thengprang ka vichot kalisi babbianta theklokle bonta laki amethang le kawe kali rong araratum inglong arit saikati ki jia phansi lapuan adang pialong kilir seng athengpi kaparu rit katiki ki khangje phan non anta saika mahin pen cherok tok asiki atok anu araralong kipidam abelang adang thelo idondon pen ke pan ciri pho ciri trok an pan lo wai fit stame labang so ki pan la ke nitum ningkan isia phanan chot ningkan ala aningkan ke ong aphan lapugali nitum ningkan isia phanan chot theman litum jakong kawe ikhi dat kawe pena jok an ke pan stame cipiduk lo phang ningkan isia phan so hen nempo birik thengthi kichu epen inglong arit ke pan thedung akan hokdo lasi sai ka matum pen bidia ke me akaprek than pere pen rubber parok jang phong kove theso lisu mate lichi pen ke chenglok anam ke so thengpi ki e ke som abar sai pipona sonte pirthelir seng pen alira cham anso se doji ya phan niltum phan ki e ke som awar sai bakwe punon anaros punon thesu punon robol punon niltum phanang pi ki e ke som la hai chili niltum phan aning ki me pen nitum phanang pi pasonte nitum dak chu elong po la pen la hai nitum therklung abiti nitum dak chuklem long po ka chuklem be ka tom phan karju abangke atum sok su nong po jubok nong po la pen thengthi la pen nempu la so taxi birik hen la ka tu ka bi thengthi highway ac la ken ning kanisi la pining edok lo tangte muning aning kreng la tum la hai khiti do an setame rod po la pen mate pur po le la tum alang tum chingri si la so adim panwang lo e don pen chiri pho an angkang ke pandet lo la so along department thongkep council kachari along do alang tum pen agriculture pudam na agriculture hin pen sitame thesere thekumbong la pen so thasi rubber kaprek an parogyang phong la yu ki e avar sai ki pi pondo la so thasi soil pen sitame la pen forest department pen sitame ladak thengpi thengrang kang honang ji la pen ki e ke som nang ji ke rai kom nang ji aphan pen an kapithi pondo hamren pen Daniel hi karbeng long live Karbi Anglong pen Meghalaya hoyalong kedam tang jangmini phain kora isi arni tomon herai penajok penang an hemrit kanahok dun erajok kedo ke thagadim katora pen penang ana kisung chechak nanglo Raratum gisung phatha Karbi Anglong Autonomous Council kachariatum arjulongsi tongsekot le un esetami aruni phai ke thom arni MLA Dr Mansing Rongpia hinpen Amreng constituency along wangsi kisung ge pho araratuma phan tarpolin sang dali jangthula pen kicho ingti kerapipon bangso kerat kapajir pona sayalong Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron MAC Rina Terangpi setame chetong don kerap kipia hut taparalong don phokebraisi nongjirong along don thongkep ranerkep lapen rong pangbong along don pharoi sira thomkep kado kabe don pharo hinira don kreser ke baphan ronponlo
Bangso kirap kapaje rahut MLA Dr. Mansing Rongpi pen raraphan corona avur pen kachere jiaphan than pachini dekang. Sorkar ahin pen sorkar ke dake ini tum gram long hang si kacari polo ala tu gram long hang kahaya bang ya ladak ia makai dulu luksing teron luksing lukle mesi pen mesi dina terang pia kahai pi dulu pen tak niliga lukle mele puson si dak sorkar ahin pen dake non akor dak ha tapat nong jirong pas takar pi non ke dak long mamuan sila pile lo kasi dak non mat ke ington kok lo dak bangke jasmet non de rong dak cheron po pen la solong non hala kahinu kisu coronavirus ko akisu kapase un e phanda ke rara panalam da thante kang lo da pen dak hala mask ni lo hui da pen hand sanitizer pul hui iri pi ni lo hui chang pi pan lo da kang lo Sangkirona sai kedeng along Agustin Hanse nivel phangcho lapen Lipson kramsa tumta cherapche tudun Langhem pipen biosing tiso karbeng long live Normalom rong atok anu along avur ki thora jok penang an long hong ki thi thekpon long lo bangso jok Kheroni dispensary Dr. A Amit Japon Linsi Prilo pen phelang pialong long hong ki so avur kapajok jiaphan ingprim ki pumdam COVID-19 avur pirthi kangdang probasonsi longhong ki sotami pirthi along ingdang bomlo muniratum longhong a okichu kachire kenang sorlo athema corona avur pen kachepa jokpon jiaphan lockdown ason thotsi longhong a okichota ington ponangpo corona avur pirthi along ka pher memea por hotsi Africa nader along swine fever bwa kiso longhong a phanta kiun ahiring tangra anlo corona ke so ahir kang tangra asonsi swine fever ki sota longhong a phan kiun ahiring tangraklo Bangso kiso karbi anglong arlota ajahaga dimlong nangcheklang tanglo Bangso kiso pen kapajok ponjia phan pura aru ni phai pho arni Kheroni State Veterinary Dispensary pen Prilo phelang pialong longhong aphan ingprim ki bomasai dengdang Lason thak thaksi kaprek arong along setami longhong aphan ingprim ki bomasai dengdamji pusi Dr. A Amit Ningji Dr. Amit Kaningje thuke bangso swine fever kiso nonamat ke Kheroni ahwar arlo longpon pelang setami kachere mek kenang sotwa joini se arong longhong phan ingprim pumdamlo lapen longhong avesin mate se kelang injia dowai setami nonamat ke Kheroni dispensary along bong pharoi si anwetlang nangkele puta Dr. Amit pen pherang ke aphan than pachini dun News Desk report Karbi Anglong live Det piadang kangkir klaga porahut det piadang along kedoan rongso pialong ta hithi kulat ingkirdon erapi phurun kethom lockdown ki biahut sarkar alam toya tengpen harokhara long pachelar boypen kulat kangpo Pirthe adang pi kangdang bom corona avur pen kachepa jok thekje aphan aru ni phai pli arni pen puthot phurun kethom lockdown mate det pi ingkirpon lo Laso tengsi harokhara long ta aru ni phai pho arni pen pachelar boy pensi kulat kangpu padupon lo District Administration atumalam toya tengpen Hauraghat Municipal Board atum akulat tin along humri damsi kulat hei hui pangthek damlo lapen pinikang pulong akulat atum ke penap ing pulong lilo lason si pachelar boy pen Hauraghat along ki kulat ing pupon lo ni pike ba phi kulat kang pulong pen ongdung kulara hem phuatu aning karong chipi नगर समिति की ये से हम लोग दुकान खोल रहे हैं और अच्छा लगा है मान के पर चलना पड़ेगा सोशल डिस्टेंस इसलिए धन्यवाद News X report Karbi Anglong live Pini prime tama birta ke lapon se kang toniglo domi thak me kurwang thu